Je budget ba nok tangjakha, abo belai kheno low quality, ek kothai low quality ni nok. Aboni bagwi chini honorable member bo kaisa representation rikha ba kaisa dorkhasto khlaikha je o je construction khainai contractor, hingya khai ba aboni ayu sabo. Tamoni bagwi aswk low class ni abo samung tangjakha, abono tabuk cherwi naina bagwi chini honorable tongphai bono member ni kok swngmung baino kaisa committee, mane kaisa inquiry committee, a jorani je engineer, je ayu, chini ADC ni staff, mo ADC ni staff ayu no tabuk bono swngjagwi tongo, bono chithi rijakha je bahai khe mo aswk quality hamya khlaiwi mo hostel tangjakha, aboni jawab chwng koyekdin bisingo mano asa khlaio, ebong ang asa khlaio abono repairing khaina bagwi, jehetu 2011-12 ni budget o khlaijakma ba, abono repairing khainani bagwi chwng Rajya Sarkar totha Tribal Welfare Department o abo repair ni bagwi chwng immediate no chwng abo ready khai tongkha, chwng kagoj rojak sinai. Karon abo jodi repairing jodi khlaijakya khai, je kono somoyo boro durghotona ghoti mano, aro jara pori tongnai rok watwi o twi pukur hai wng tongo dalan bisingo, aborokno chwng naikolna bagwi chwng chini official rokno chwng dagijakha, immediate no abono action naharjaknai. Hambai. Honorable EM Education, nwng tabuk jeta samani 1 crore 26 lakhs. Obo ki ayu bai da khaijakha na tender call khai da khaijakha? There is no specific clarification. Tender call khai da khaijakha, kintu bini je aro je ayu hisabe bini bo khoroksa tender phang thung. Aro to engineer bo to daityo rijak tong na. Departmental khaiphano se to TTAADC ni bisingtwi khaijak abo. Karon chwng nai naimani ah jaga engineer khai chini TTAADC ni no. Ebong tangwi khaijak abono naikolna bagwi chwng tabuk bono bo kaisa notice rijak. Na, na, house o chini members rokno clear sinani bagwi. Ayu means tongba. Implementing. Ayu to short form. What is the full form of ayu? Obo wngkha implementing officer. Officer. Implementing officer buphuru rijak? Rijak. Aphuru bono daityo rijak ta. O engineer no abono naikolnai. Naikolnai. Naikolnai ta. Abo chwng mo 1 koti 26 lakh je samung khaijakmani, oro ki contractor kwrwi? Contractor tongo. Tabuk to jekunu tender wng phano, mananiya chairman, jekunu lamani tender wngkha khai, bini to khoroksa ayu ba sramjak tong, suwa tamno bono assistant engineer phang thung, superintendent engineer phang thung, othoba nini aro kwbangma tong le. Abotwi agency rokno naikolnani bagwino bini jaga daityo tongo. Aswk low quality samung tang tongwi bini je daityo tongmani je o engineer, kaisa bini daityo bo sothik bhabe khailiya na. Aboni bagwi bini majra tongo ebong majra berjaknai abo sama se. Mo house clarification bagwi. Oro swngnai bai saklai oro labra khichiri hai bina bahai khe hai. Actually, ang satisfied ya. 2011-12 salo jodi construction khlai kha, kai 12-14 bosor wngkha, tabo repairing time se. Next time Honorable member, Sodagar, any supplementary? Oro clear wngya kho sir, obo tender call khaijakha. Khe bo tender call khaimani kunu proman potro kwrwi. Ebong contractor ni kunu bumung kunu mention khaijakya, ayu sabong tongkha, implementing officer, bo engineer tangkha, abo kunu clarification kwrwi. Honorable Chairman sir, chini borom gwnang MDC boni swngmung je o jorao samung khairwnai supervising officer phangkha, engineer phangkha, boni birude bo kaisa complaint letter roha CO ni thani o. Ani oro bo copy roha. Bo already file processing tongo, naijagwi tongo, inquiry khaijaknai. Building construction ni validity bwswk bo, bo hai bo sinani bagwi bo letter rokha. Tani khe tabuk Ompi Girl School, Girl Hostel, belai condition hamya, jekunu somoi o baigwi aro student rok thwi mano. O obostha o tongo, ang niji bo thangjak, chini MDC, borom gwnang MDC Sodagar Koloi bai ang niji bo thangjak 2022 o, belai condition hamya. Already chwng proposal bo rohorjak state government ni thani o phase wise, puila o 19 ta, bad baki 21 ta, omo hai khe 19 ta tribal hostel maintenance ni bagwi rang sok phaikha, phiyaba unfortunately o Ompi ni hinkhe khopjak ya a jaga o. Tei bad baki 21 ta ni bo tribal welfare minister no bo sai tongo, nwng je phano daiti khaidi hwnwi. Hinkhe chini MDC je inquiry ni letter issue khaimani, submit khaimani, bo bo haino daiti daiti no bono inquiry khaijaknai. Hambai. Sir, okay. Tei kisa tongkha aro. A dino no, 9 tarik August ni salo no, ang haino hai chithi swiga chini PWD division Monu, BC Monu. Repairing ni bagwi abo estimate khaina bagwi. Phiyaba taksuk jora aboni kunu repairing ni bo haino kunu udum najaya kho. Kaje ang swngna muchugo, kilarna muchugo, chini honorable CM sir no, je aboni je estimated bwswk jora tei cost wngkha, abo ki clear babe tabuk estimated da khaijakha, ebong bwswk dini bisingo abo repair wngnai, karon cherai rok anytime a jaga accidental wngmano, accident wngmano, anytime building collapse wngwi mano, emon ekta condition, 100 jona seat capacity ni je hostel, tabuk 30 jona khai tongmani room o se joto 100 jona satro tongwi ma tongkha. Ebong bo emon babe hoirani tongkha, aroni je super, hostel super, bobo haino tongnani jaga kwrwi, aroni night guard boni bo tongnani jaga kwrwi, ebong aroni store room, store room o bo haino manwi tongna bagwi a jaga enough space kwrwi. Kaje obo dakti dakti repairing khaina bagwi aboni kunu uddog najak tong, obo ang kisa sina muchuk. Hambai. Honorable Chairman Sir, ang already mention khaikha, 21 hostel ni bagwi already estimate khaiwi rohorjak, haphano tabuk exact boni estimate cost bwswk bo ani thani tak data kwrwi, nwng nainani muchung hwnkhe naimano, already chwng rohorjak, nini Ompi ni soho tei bad baki 21 ta soho rohorjak. Hambai. Honorable Chairman, if I may say so something. This question is very serious. There is large scale mismanagement by concerned officials, and the students' life cannot be taken for granted. In our fight between ADC and state government, whoever is in power, the children should not suffer. IO, wherever it is, is not doing a right job. Contractor is making money. We are just debating with each other, whether it is from the treasury or from the ruling, and the children are suffering. I think we have to take an all-party meeting to take a call on what should be a next step. I think an all-party meeting between the opposition and the ruling. We may be in the state, but then we have to have an all-party meeting and take a fundamental call whether these officials, action should be taken against them, whether these contractors, have they done the job, because eventually public representatives get the blame, but we have got no actual power to do anything. Officials are not doing the job, and if even one student gets injured or the life goes, then who will be answerable? We will be answerable as an opposition or in the ruling. So I think it is very important that we have an all-party meeting and take concrete steps, your chairman. And under your chairmanship, if we can convene this, I think the sooner we do it, the better it is.